Aiyó 5 tarík Januari 2017, bicibbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Busidongor oro saidottu asé de Cáh Bazar ziyánore Mongri Thong hoó, yíanor mazé goto hailla militariye noya plan loi Rohingya ókkolore beca beci zulum goijjé, ehóno zulumor bútore asé. Mongdor doine Godusora Noyafarar mazé arekbar gór báñgi hótom gorí félar Rohingya ókkolor. Mongdur uttore Ludain Hátifarar mazé giyé de raitta moiror baade ekkán górot oin zoli furi giyé goi. Ehón Bangladecor mazé aiyédde Rohingya refuji ókkol ziín Kutufalong eriyar mazé asé, hítarar bacá háni ziín baindé iínoré báñgi féler. Ehón Arkanor mazé Mongdu Busidongor mazé kessú fara ókkolor mazé militari zai zaiyaré arekbar foto marer ar vidiyo gorer Rohingya ókkolore honó wajá sára. Busidongor Tamin Congor mazé foto maredde, shooting sek goredde héçe thiañ lor ekzon Rohingya zoriya hókumote. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Busidongor oro saidottu asé de Cáh Bazar ziyánore Mongri Thong hoó fara yíanore giyé de hailla raitta 2 baze loti militari adde ziín Negason Lunting asé hítara gíri dóijjil. Gíri baade kessú militari adde Negason farar bútore góliyaré foila cúrur mazé ekkán górot góille, zehetu tin zon ehón gaib gorí félaiyé, ziyánolla Rohingya ókkol beca beci perecanor mazé asé. Foila cúrut góille de Muhammod Aiyubor górot góliyaré híbarottú duwá morotfua, uggúa zerfua, morotfua uggúa Emran, ar uggúa Nouman, ar uggúa Kauser zerfua. Ehón foijjonto hítarar honó hóbor hoói no fare, hon hálotot asé, asé né naki hótom gorí félaiyé, yíano hoói no fare. Yá bade sára rait gíriyaré binno óiye de tunor mazé espikar loi farar mazé elan gorí diyé de fottí ek górottu ekzon ekzon eskulor mazé aiyó, tuáñrar loi miting gorá forer hén hoiyaré kessú manúic ókkol aiccé ar kessú manúic ókkol dhoore militari ókkole mari félai de yíanolla buliyaré no aiyé. Aiccé de héçe bútore ziín zedún Rohingya ókkol asé, beggúlunore beca beci mara dóra goijjé ar endilla ekkán zulum baki no raké, taráre no goré de. Yá bade yó tarár moksód asé de yían fura goijjé. Muhammadullah, Muhammad Amin, Ali Ahmod, ítarare dóriyaré beca beci zai zulum goijjé. Yá bade e farar mazé thíllin der, e farar mazé hátiyar asé hén hoi taráre beca beci zulum goijjé de. Yían ehón háziyaré MRTV ttu tará tarár moksód zahér gorí félaiyé. Ítarare mara dóra gorí yar agottú tará banai rakkíl hodún gasór hátiyar ziín fambor mazé gólai dil, héttu arekbar ítarare mara dóra gorí, iín hítarare mara dóra gorónor zoriya niyalai diyé hén hoiyaré Bormar nius ókkolottu banaiyaré dahár. Yá bade aró tarár moksód ziín accíl, iín beggúlun fura gorí félaiyé. Ehón farar hálot beci hóraf, ehón foijjonto pakka gorí hodún zulum óiye, keén óiye yían zana no za. Ziyánolla farar mazé luuma manúic ókkol zai no farer, ar zetará héçe asé hítarar hálot hondilla de yíano baror maincé no zane. Beggúlune Bormar hóbor mutabek 14wa hátor banaiya hátiyar hítarattú faiyé hén hoiyaré tarár fothó loi ar MRTV ttu dahádde yíanoré zani faijjé. Mogor hákikotor mazé hodún zulum goijjé de yían ehón foijjonto Rohingya ókkole zani no fare. Ziyánolla tamam duniyat asé de Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé. Mongdor doine Godusora Noyafara hoódde híyanor mazé arekbar cúru goijjé gór báñga, Rohingya ókkolore sáf gorí dorbodor gorí félaibar. Tarár moksód ziyán asé yían fottí din honó ekkán farar mazé góliyaré fura gorér. Tará din yíanoré baki no raké, Rohingya ókkol aijja cántir mazé asé hén hoibálla honó sahara nái. Zendilla aijja góli 32 gór, diyan moktob, háttan duan báñgi félaiyé, ar hítarar kessú maincór nam Sodul Amin, Azimullah, Momtaz, Abdur Razak, Rehena, Doilla, Muhammad Jafor, Muhammad Sultan, Hafez Ahmod, Muslim, Salamatullah, aró beca beci Rohingya ókkol asé. Ehón tarár hálot beci hóraf, ziyánolla tamam duniyat asé de Rohingya ókkolore zanaiyé. Giyé de raitta Mongdur uttore Ludain Hátifarar mazé moiror bade ekkán gór oin dóri zoli giyé goi. Ar kessú Rohingya ókkole niyoliyaré oinoré dhoóñr óito no de, ze gór foila cúruttu dóijje, gór híanoré sirif nuksan goijjé. Yá bade hone dórai diyé, kiyólla dórai diyé, yían ehón foijjonto zana no za. Ar gór yían ziba Mastor Zaid Alom tamam Rohingya ókkole zane, hoddúr Rohingyar bútore hondilla kimoti manúic, hondilla bála manúic, yar agottú duk fonor zoriya ze home hálotot asé, óttu ehón aró nizor górgano furi giyé goi, hondilla hálot íbattú guzoredde yían Rohingya ókkole beca beci sinta gorér. Ehón Mongdur uttor adde doine ar Busidongor eleka ókkolor mazé kessú kessú fara ókkolor mazé zulumore endilla gorí gorér ze hotodin age ekkán sóc duniyar muntu aiccé, híyanore cupaibolla bout dhilla tarika ókkol banar, edda hottú zulum gorí banar, ar edda hottú zulum goijjé de híinore arekbar cupaibolla bóliyare hálot ókkol foida gorér. Giyé de hailla Mongdur uttore tinnán foijjonto farar mazé endilla militari ókkol zaiyare farar remmi reppa zimmadar ókkol, alem ulama ókkol dola goríyare hálot ókkol buzar, tuáñra loi añára loi beca beci gom así, añára tuáñrare ze hono hálotor mazé cántilla tuáñralla mehénnot gorídde, héne hoiyare manúic ókkolore cánti ókkol der ottú, híya baade fúañti fúañti bidiyo gorílor, fothó marilor, mogor Rohingya ókkolor bútore ehón foijjonto hoi fare de iín arekkán plan banar, mogor añára nozanír, hoi nofarir, añárattú mojburon tará bout dhilla cis ókkol hásil gorí lizargói, héne hoiyare Rohingya ókkole zanaiyé. Héndilla Busidongor elakar mazé yó gorédde yían zana giyé zede Tombazaror ottú. Busidongor Tammin Congor mazé aijja sútin sek goríbolla góille de woktor mazé thiañ foicá luwa cúru goijjé. Ar thiañ foicá loonor moksod ziyán banaiyé yían hé farar uggúa Nurul Hók, bafor nam Wadul Hók, ibáye banaiyé de yían Rohingya ókkole zani faijjé. Ziyánolla dhákor atarafor fara ókkolor mazé sútin sek fothó maijjé de woktor mazé honó thiañ foicá nólo, mogor ibá asé ziyánolla hámica héndilla hókumot loiyare búbong gorí tallukat gorí táke, aijja fothó maitté góille de woktor mazé Rohingya ókkolottú thiañ luwa cúru goijjé de yíano íbar wajá loi de yían faijja ókkole zaniyare baade zanaiyé. Ar híbaye beca beci zulum gorédde yíano hoiyé. Aijja 4 din foijjonto óiye de Bangladecor mazé Kutufalong eriyar mazé kessú Rohingya ókkol aiyare zommil zeçé kessú báñga súra gac bac loiyare bacá ókkol baindil, 1000 foijjonto óiye de 4 dinor bútore báñgi felaiyé. Moksod zana giyé de hé eriyar membor zibá asé, híbaye híbar zominore diyé Rohingya ókkolore bacá háni bañdíbolla. Yá baade híyantu hótiyare ar ekkán eriyar mazé zaiyare ítara bacá háni baindé goi, ziín ibárttu bordac nuwá baade kessú manúic di báñgi fela faiyé de yían zana giyé. Yá baade yó nobáñgedde yíanolla bóliyare maradára gorér. Ar ekkán tará foila cúrur mosjid zurail, ziyánore fottí ekzone kessú kessú bac gac diyare mosjid yían kayem goijjíl, híyano báñgi felaiyé. Ehón sirif endilla musibot Rohingya ókkolor ói zargói de, ottú honó musibotor cíkar noóileyo, apna apna hodún kessú nizor mofadolla bóli, nizor kessú endilla cis bisolla bóliyare ítarare kontrol gorí rakíbar erada loiyare zulum yían óiye de yían fakka gorí zana giyé. Aró fakka gorí uán zana giyé de, hítarar bacá háni ziín báñge híin ehón Kutufalong eriyar ziyán zibá membor asé, híbaye hoódde Rohingya hoódde híin eçé Bangladecor zominor uore sirif añár zagar mazé tái faribó de, híya baade oinno mikká zai tái nofaribó, oinno mikká zaiyé de ítarar hálot endilla óibo de héen hoiyaré Rohingya ókkolore hoódde yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, mumkin aró naya naya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.